Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Muhammad Naftah Wiandika dari P19D NIM P19179 akan melaksanakan bagaimana prosedur batuk efektif secara benar. Alat dan bahan yang digunakan. Yang pertama, ada tisu, kemudian ada bengkok, kemudian ada perlak dan pengalas, kemudian ada pot seputum, kemudian ada air hangat, dan ada hand sanitizer. Selamat pagi Bapak. Pagi Mas. Gimana keadaannya pada pagi hari ini? Sesak nafas dan dahak sulit untuk keluar. Oh ya, perkenalkan saya perawat Naftah yang berjaga pada pagi hari ini hingga siang nanti. Baik Bapak, di sini saya akan melakukan prosedur batuk efektif secara benar. Baik, untuk prosedur batuk efektif nanti Bapak akan saya dudukkan. Kemudian yang tangan satu di atas dada untuk merasakan pengembangan, yang satu di perut. Kemudian nanti tarik nafas selama 3 detik dan ditahan selama 3 detik, nanti dikeluarkan selama 3 detik. Itu dilakukan 3 kali dan yang ketiga nanti dibatukkan. Begitu. Baik Bapak, sebelum saya melakukan prosedur, apakah ada pertanyaan? Apakah bisa cepat sembuh, Pak? Insya Allah kalau dilakukan setiap hari bisa cepat sembuh, Bapak. Baik, sebelum saya melakukan tindakan, izinkan saya untuk mencuci tangan terlebih dahulu, Bapak. Saya tetap akan menjaga privasi pasien. Baik Bapak, di sini saya akan membantu dalam posisi duduk. Ya, untuk caranya tangan kanan di dada kiri, kemudian yang tangan kiri di perut. Untuk nanti Bapak narik nafas melalui hidung selama 3 detik, kemudian ditahan selama 3 detik, dan kemudian dihembuskan lewat mulut selama 3 detik. Coba sekali lagi ya Bapak. Tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, kemudian dihembuskan 1, 2, 3. Begitu. Mungkin saya akan memasang perlak terlebih dahulu. Maaf ya Bapak. Sebelum memulai, bisa minum air hangat terlebih dahulu Mas. Baik Bapak, nanti kita lakukan 3 kali. Yang pertama, posisi tetap tegak. Kita tarik nafas dari hidung 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, keluarkan 1, 2, 3. Lakukan sekali lagi Bapak. Tarik nafas dari hidung 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, kemudian keluarkan dari mulut 1, 2, 3. Lakukan sekali lagi ya Bapak. 1, 2, 3, tarik, keluar, tahan 1, 2, 3, kemudian yang 1, 2, 3 batukkan. Baik, saya akan melaporkan kembali. Mohon maaf ya Bapak. Ya. Ini ada tisu. Baik Bapak, terima kasih. Saya akan rapikan kembali. Baik Bapak, izinkan saya mencuci tangan terlebih dahulu. Bagaimana Bapak keadaannya sekarang? Lebih enak dari yang sebelumnya Mas untuk nafasnya. Alhamdulillah. Baik Bapak, saya akan undur diri. Itu tadi prosedur batuk efektif yang sudah saya sampaikan. Mungkin besok-besok bisa diulang kembali. Ya, saya akan kembali lagi untuk mengecek cairan infus Bapak nanti. Terima kasih, semoga cepat sembuh ya Bapak.